Аал уотун иччитэ хатан тэмиэрийэ, бырдьабытык, кыырык төбө, саалыыр чанчык, чүүччү кыламан, аан уххан тойон эһэкээн. Үөһээ туттар кэнтигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы сиэринэн сыт таһааран сырдьыгынатан, күөмэй тутан эрэбин. Бу туох туһуттан көрдөһөн-ааттаһан эрэр диэтэргит, олоҥхону толороору бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр аал уоппун оттоммун, биһиги үөрүүбүтүн тэбис-тэҥҥэ үллэстин диэн көрдөһөн, ааттаһан, анаан-минээн астаан аҕалбыт арыылаах алаадьыбынан айах тутан аһатан эрэбин. Аһаа, сырҕаа, үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Аан дойду мүччүтэ аан алахчын хотунуом. Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр олоҥхо толорор үтүөлээх кэммитигэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстэн үтүө хараххынан көрүүй даа диэн көрдөһөн, ааттаһан, айах тутан аһатан эрэбит. Аһаа, сырҕаа, асхарый, бэттэх көрөн мичик гын, антах көрөн күлүм аллай. Сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастарыам, Көмүскэс санаалаах хотун эдьиийдэриэм, кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар анааммын олоҥхо толорор үтүө-мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстэн үөрүҥ-көтүн диэн көрдөһөн, ааттаһан, айах тутан аһатан эрэбин. Аһаан, сырҕаан, асхарыйыҥ. Дьэ, Таатта эрэ хотунуом. Эйиэхэ сүүрүгүрдэр үрэхтэр, үрүйэлэр, күөллэр иччилэрэ күөх боллох оҕонньор эһиги баар буолаҥҥыт ыраас уугутун ыймахтаан, сөрүүн уутун сөтүөлээн, көмүс хатырыктаахтан бултаан-алтаан, баччааҥҥа диэри дьоммутун-сэргэбитин этэҥҥэ иитэн-аһатан кэлбит үөрүүбүтүн үллэстин диэн бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэһин диэн көрдөһөн-ааттаһан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаа, сырхаа. Баай хара тыам иччитэ барыылаах баай байанайым, барылы кэскил баар буолаҥҥын, саха дьоно барахсаттар бултаан-алтаан, сир астаан, дьоммутун-сэргэбитин тэҥҥэ аһатан олорорбутугар махтанаммыт, бу үтүө күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн үөрдэн-көтүтэн аһатан эрэбит. Аһааҥ, сырхааҥ, асхарыйыҥ, үөрүҥ-көтүн, күлүм аллайын! Мичик аллайын, кытыт биэ кымыһынан айах тутан аһаттахпыт буолуохтун. Дьэ, уонна бу балаҕаммыт иччилэрэ эрэкэ-дьэрэкэ оҕолоро бары этэҥҥэ үөрүн-көтүн диэн көрдөһөн-ааттаһан бу анаан-минээн кытыт биэ кымыһынан үрүҥ илгэбитинэн үөттэхпит, көтүттэхпит буолуохтун. Уруй буоллун! Туску буоллун! Уруй буоллун! Айхал буоллун! Дьэ уонна бүтээри туран өрөөбүт уоспун өһүлэн, хоммут уоспун хоҥуннаран, субу курдук диэн тойук туойдаҕым буоллун. Дьаа-бо, дьаа-бом, Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө-мааны күммүтүгэр үчүгэйгэ туойдаҕым буолуохтун. Улуу олоҥхобут аан дойду үрдүнэн сон сураҕа иллэ туруохтун. Уруй буоллун айхал буолуохтун. Уруй тускул! Уруй айхал! Айхал мичил! Таалар налыы хонуулаах, талбан арын талахтаах, ыллыыр ымыы сиисиахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох ытык Таатта сиригэр, Чөркөөх нэһилиэгэр, Күнээйи алааһыгар күн сирин көрбүт, айылҕаттан талааннаах Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара, ийэ тыллаах олоҥхоһут Петр Егорович Решетников. Көһөҥө Бүөтүр кэлэр кэнчээри ыччакка кэрэ кэпсээн буоллун диэн анаан-минээн суруйан хаалларбыт иккис олоҥхото. Тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр, аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр, ала дьоруо аттаах, уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыыр олоҥхоттон быһа тардан толорорбун көҥүллээн. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан аал уотун оттон, олохтоохтук оҥостон, оллоонноон олорон олоҥхолоон киирэн бардаҕына, урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ мөхсөн ноо дии олорор буолар эбит үһү. Дьэ ол курдук былыыр-былыр былыргы былдьаһыктаах тылларым быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуулаах тылларым уларыйар улаҕаа өттүгэр, ааспыт алдьархайдаах тылларым анаарыйар анараа таһаатыгар. Уста уллуктаах эргичиэр иэччэхтээх, эмэн эттээх, уу дууһалаах, босхо Хобастаах, бокуйар тобуктаах, иннинэн сирэйдээх, икки атахтаах, иһиллэ, биллэ илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ. Бу орто туруу бараан дойду айыллыбыт эбит. Дьэ ол орто туруу бараан дойду туохтан тутуллан турары эбит диэн анааран көрөр эбит буоллахха. Соҕуруу содуомнаах соххор халлааным улаҕатын диэки одуулаан-дьүүллээн көрдөххө, устата көстүбэт уҥуоргута биллибэт унаар-мунаар урсуннаах, оргуйа-доргуйа олорор ороһуоллаах уулаах Одун Байкал олбохтоох эбит. Илгэлээх илин халлааным иҥнэри түһэр сирин диэки Сэрэнэн сиэлэн сэгэйэн тиийэн сэгэтэн көрдөххө, иннэ-кэннэ биллибэт киэҥ нэлэмэн иэннээх, ииригирэ илгистэ сытар эриллэҕэс сүүрүктээх итии байхал эҥэрдээх эбит. Хоту холоруктаах халлааным хонноҕун диэки холоон дьиилээн тиийэн көрдөххө, таас хайа дьайыҥнаах, муус хайа модьоҕолоох, балкылла дьалкылла сытар буолунай муустаах Байкал ойоҕостоох эбит. Архаа алдьархайдаах халлааным анараа таһаатын диэки аргыый астаран айаннатан тиийэн анааран көрдөххө, анараа таһаата арыллыбат, бэтэрээ биэрэгэ биллибэт. Аҥаарыйан киирэн ааһа турар араал Байкал архастаах эбит. Үктээтэххэ өҕүллүбэт үрдүк мындаалаах, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, кэбиэлээтэххэ кэтэлдьийбэт кэтитиэннээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик алаҕаркаан тэтигэркээн аан ийэ дойдум барахсан айыллыбыт эбит. Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, уостан бүтэр уйгулаах, орто туруу бараан дойду олохсуйбут эбит. Ол кэмҥэ аан дойду миччитэ Аан Алахчын хотун, аламаҕай маҕан халлаан аллараа хаттыгаһыгар олохтоох Айыыһыт саҥаһынаан, Иэйиэхсит эдьиийинээн 100 киһи сүбэтин сүбэлэһэн, 90 киһи толкуйун толкуйдаан, бу орто туруу бараан дойдуга олох баар буолуохтааҕын туһунан суорба таас кинигэҕэ суруллубут буолуохтаах диэн сүбэ-саргы буолбуттар. Дьэ ол кэнниттэн үкээр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэлээх, үс киис тириитэ өллүргэлээх үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх үрүҥ аар тойон үс үрүҥ бараа күлүгэр үҥэн-сүктэн көрдөһөн, сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн тоноҕостоох бэйэтэ тоҥхойон, аан дойду миччитэ Аан Алахчын хотун ала чуор айаҕын атан кэкэ чуор кэпсээнин субу курдук диэн кэпсии-ипсии олорбута эбитэ үһү. Дьиэ буо дьиэ буом үс аас Үкэр куйаас тыыннаах үрүҥ аар тойон тоҥ күөҥҥэр дорообо буолуохтун Орто туруу баран дойду ситэн хотон силигилэн аҕай турар аан ийэ дойдубут килэх сүөһүлээх буолар кэмэ кэрдиитэ кэлбит эбит ол туһунан суорба тас кинигэҕэ суруллубут буолуохтаах ол кэмэ кэрдиитэ кэлбит Ону быһааран биэрэргэр хачча буолуоҕа. Инньэ диирин кытта үүс-аас бэйэлээх үкэр куйаас тыыннаах үрүҥ аар тойон үүттээх таас олбоҕуттан өндөс гына ойон туран баран, добун маҥан халлаан сокуона суруллубут суорба таас кинигэни була охсон аҕалыҥ диэбитигэр үс дьөһөгөй уолаттара Айыы Саарын Дьылха Хаан Одун Хаан иһиттибэт истибэтибэт диэтилэр даҕаны сүүрэн-көтөн сүпсүгүлдьүһэн кэлэн баран элэгэлдьиһэн сэттэ сиринэн тиһиликтээх тоҕус сиринэн сургуустаах добун маҥан халлаан сокуона суруллубут суорба таас кинигэни була охсон аҕаланнар сандалы үрдүгэр лас гына ууран кэбистилэр. Онуохаҕа үкээр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон үүттээх таас олбоҕуттан өндөс гына туран өҥөйөн көрөн баран, өрөөбүт уоһун өһүлэн хоммут уоһун хоҥуннаран субу курдук диэн этэ тыына олорбут эбитэ үһү. Дьэ бу дьэ бу Оламаҕай маҥан халлан оксус Хаттыһаһыгар айыллан үөскээбит өндөл маҥан халлаан үрүҥ айыылара айы сарын дьылҕа хаан одун хаан уолаттарым өтөр тылбын Истэн дьүүллэн олоруҥ эриэм орто тууру баран дойду ситин хотун силигилэн аҕай турар он Дойдум киһилээх, сүөһүлээх буолуохтаах кэмэ кэрдиитэ кэлбит эбит. Ол туһунан суорбатаас кинигэҕэ суруллубут. Онон уоллаах кыыс оҕону буолаҥҥыт орто дойдуга түһэрэн олу туналыкы эбэ киэҥ кэлиитигэр олохтон тахсыан ол уоллаах Кыыс кыытын саха саарын тойон сабыйа баай хотун диэн ааттааҥҥыт үс саханы. Үөдүтэн түөрт саханы төрөтөннөр арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айым аймахтара күнтэн күнтөстөх көмүскэс санаалаах күн дьонноро төрүү ууһу турдунар. Инньэ диирин кытта үс дьөһөгөй уолаттара Айыы Саарын, Дьылҕа Хаан, Одун Хаан иһиттибиэт, истибэтибиэт диэтилэр даҕаны арҕаа халлааны аргыйа көтөннөр, соҕуруу халлааны супту көтөннөр, илин халлааны эргийэ көтөннөр, кыыстаах уол оҕону була охсон аҕаланнар, орто туруу бараан дойдуга түһэрэн, улуу Тунулу кэбэ киэҥ киэлитигэр олохтоон кэбистилэр. Ол сылдьаннар өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, аллараа дойду абааһы аймаҕын аҕата буолбут Арсан Дуолай оҕонньор иирэр-сэлээр эмээхсин 36 бииһин ууһуттан орто дойдуну тахсан өҥөҥнөһөн көрөр буолбуттар эбит. Ону билэннэр аламаҕай маҕан халлаан ахсыс хаттыгаһыгар ананан айыллыбыт Айыы Дьаргыстай тойон айыҥат сиэр хотун кыра уолларын үс саастаах оҕону үөһээттэн үтүрүйэн түһэрэннэр орто туруу бараан дойду киэҥ кэҥкэмэ киэҥ киэлитигэр олохтоон кэбистилэр. Муҥу муннунан тыыраҥҥын, эрэйиҥ эргинэн тэлэҥҥин, үөннээн-көйүүрдээн аһааҥҥын, орто дойду дуолан бухатыыра буолан тахсаҥҥын, күн оҕолорун көмүскүүр халыҥ хаххата суон дурдата буоларын аллааххын диэн алгыс ааттааҕын анаан алхаан таҕыстылар. Дьэ ол кэнниттэн кырдьык даҕаны уол оҕо оҕо тулаайах үстэ өлө сыһан, биэстэ мэрийэ сыһан, сиһин этэ ситэн, буутун этэ буһан, холун этэ хойдон, киһи гиэнэ килбиэннээҕэ, саха гиэнэ саарына буолан таҕыста. Дьэ ол кэнниттэн аргыый аҕайдык хааман кэлэн аҕыс салаалаах аал луук маһыгар сөһүргэстээн олорон аан алахсын хотун саҥаһыттан субу курдук диэн көрдөһө ааттаһа олорбут эбитэ үһү. Дьэ бу дьэ бу ан дойдум иччитэ ан алахчын хотун саҥаһым өтөр тылбын истэн дьүүллэн олор эрим орто тууру дуолан Бухатыра буолан бараммын, аналлаах атым миинэр миҥэм соргулаах соноҕоһум суох эбит. Охсуһууга кэтэр куту куйаҕым өстөөх түүн өлөрсөр өргөстөөх үүҥүм кыргыһыыга киирэр сытыы кылым суох эбит ону хантан ыларгын этэн биэрэр диэммин сүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан тураммын көрдөһөн аттаан өрөбүөн Инньэ диэн этэ-тыына турдаҕына, көрөн баран чыпчылыйыах, этэн баран эҕирийиэх икки ардыгар аҕыс салаалаах аал луук мас төргүү мутугун үөһээ өттүгэр диэри күлүм чаҕыл күннүү сандаарбыт таба курдук таһаалаах дьахтар. Дьахтар гиэнэ талааннааҕа эмиийин кэрэтигэр диэри былтас гына түстэ даҕаны, ала чуор айаҕын атан кэкэ чуор кэпсээнин субу курдук диэн кэпсии-ипсии олорбут эбитэ үһү. Дьээ бу дьээ бу этиэхтээх кэмим эрдэ да буоллар көрдөспүтүн бэрдиттэн этэн көрүөм буоллаҕым аналлаах аккын минэр миҥэҕин соргулаах соноҕоскун орто дойду дуолан бухатыыра уолака боотур көрөн истэн туруорар буолуохтаах охсуһууга кэтэр кутукуйаххын өргөстөөх үҥүүгүн сытыы кылыскын хара дадар устара оҥорон бэлэмнээн туруорар буолуохтаахтар. Ону аны икки сылынан ситэн-хотон бараҥҥын тиийэн ылыахтааххын. Оччоҕо толору аатын тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр ала дьоруо аттаах уордаах кылыннаах уордайахан бухатыыр диэн буолуоҕа. Инньэ диэн этэ тыына олордоҕуна уол оҕо оҕо тулаайах икки сылы күүтэн олоруох бэйэлээх буолуо дуо, ойон турда даҕаны тус соҕуруу диэки түһэ турда. Ол курдук күнүһүн сырдыгынан сыаналаан, түүнүн хараҥанан сабаҕалаан, айаннатан-сэмэлэтэн хара тимир хараҕалаах суорба таас сугулааҥҥа тиийэн кэллэ. Тоҥ күлүүс босхолонно, аарыма аан аһылынна. Иһирдьэ киирэн көрбүтэ, бухатыыр таҥаһа ыйанан турар эбит. Кэтэн көрбүтэ сөрүү сөп буолла. Өргөстөөх үҥүүтүн, сытыы кылыһын сулбу тардан ылла даҕаны аармааны аһа баттаан таһырдьа тахсан, айаннатан-сэмэлэтэн, ууннаран оҕустаран, орто туруу дуолан бухатыыра Уолака Боотур олорор тусаһатыгар тиийэн кэллэ. Онуохаҕа Уолака Боотур уол оҕо оҕо тулаайаҕы көрөн туран, орбойбут уоһун орбоҥнотон, этэн-тыынан тыылла-хабылла турбут эбит үһү. Дьэ, бу дьэ, бу Тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр ала дьоруо. аттаах уордаах кылыннаах уордайахан бухатыр ол оҕо одьунаһа буолбуккун күн оҕолорун хаалын хаххата суон дурдата буоларга ананан айыллыбыт эбиккин өстөөххүн өрөҥҥүн саастааххын самнараҥҥын саргын салалыннын өрөгөйүн үрдэтин орой буоллун айхал буолуохтун диэн Уолака Боотур алгыс ааттааҕын анаата. Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр аналлаах атын миинэр мигэтин соргулаах соноҕоһун үрдүгэр хап гына олоро түстэ даҕаны эргиллэ баттаан иитиллибит иэримэ дьиэтин диэки түһэ турда. Ол курдук түүннэри-күннэри айаннаан төрөөбүт түөлбэтигэр иитиллибит иэримэ дьиэтигэр тиийэн кэллэ. Онуохаҕа Улуу Туналыка эбэҕэ хайдах олорбуттарый эбит диэн кэннибитин хайыһан кэтээн көрдөхпүтүнэ, саха саарын тойон Сабыйа баай хотун аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куо кыыстарын кытыы өттүттэн кыҥаан көрдөххө, Таҥас бүтэй тамана сандаарбыт, таман бүтэй бүлтэһэ көстүбүт, бүлтэс бүтэй сириитэ дьалкыйбыт, күн сардаҥатын курдук сандааран көстөр сирэйдээх, таҥара табатын курдук таһаалаах, кыталык курдук кынталдьыйбыт туруйа курдук дьоролдьуйбут кыыс киэнэ кыраһыабайа дьахтар киэнэ талыыта буолбут эбит. Онуохаҕа үөһээ дойдуттан өҥөйөн көрөр буолбуттар, орто дойдуттан сураһаллар эбит, аллараа дойдуттан хантаҥнаһан көрөр буолбуттар. Ол курдук биир үтүө күн былыта суох халлааҥҥа этиҥ этэн ньирилэттэ холорук тыаһаата даҕаны табыллыбатах таһаалаах, көстүбэтэх мөкү дьүһүннээх абааһы уолун ааттааҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ тимир түҥсирики суос соҕотохто адахыс гына түстэ даҕаны сатала суоҕунан саҥара туолкута суоҕунан туойа турбут эбит үһү. Арчалы арта тэйине оҕолор саха саарын тойон сабыйа пай хотун өтөр тылбын истэн дьүлдэн олоруҥ эрэ хайалара кэлэн турар диэтэргит соҕуруу соккор халлаан анныгар олохтоох сордайа хаан тойон соппойо соккор эмээхсин улахан уоллара төмөр түҥсирики илэ бэйэбинэн чохчу дьүммүнэн кэлэн турабын туох соруктаах кэллин диэтэргит аҕыс билас суохтук Айталина Куону аҕыстаахпыттан анаппытым уоннаахпыттан сураспытым тэллэх Кэситэр тэҥнээхпин хойго ситэр холонноохпун ситэн хотон сиппитин истээри биэрдэргит даҕаны илдьээри биэрбэттэргит даҕаны ылаары кэлэн тураабын диэн абааһы уола алларастыы түстэ даҕаны аҕыс была суохтаах Айталыына Куо көмүс. чуулаанын үрдүн үрүт өттүн үөһэ өттүн өрө тардан ылла даҕаны кыыс оҕону ыһыытаппытына хаһыытаппына сулбу таһаартан тардан таһааран тус соҕуруу диэки түһэ турда. Онуохаҕа аҕыс былас суохтаах Айталыына куо барахсан ытыы-соҥуу барбыт саҥата ымыы чыычаах ырыатын курдук ыраахха диэри иһиллэ турда. Ибиэн айбыан айан үөскэппит аҕалатар аҕаккам күн сирин көрдөрбүт Күн күбэй ийэккэм бар дьоннорум быдан дьылга бырастыыларын түспүт күөрэйбэт сиригэр барбыт төннүбэт сирдэригэр бардым быылах Адьарай уолун аттаҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ Илиэһэй буолун илимэрдэҕэ тимир тиҥсирики уоран талан илдьэ барда Кимнээх буолан кимим биһэй туохтаах буолан тугум абырыай Ибиэн айбиэн Инньэ диэн ытыы-соҥуу барбыт саҥата ыраахха диэри иһиллэ турда. Онуохаҕа саха саарын тойон сабыйа баай хотун нохтолоох тойон сүрэхтэрэ толугуруу мөхсөн, кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут өйдөрүн-төйдөрүн дьэ булан, сорук боллур уолларын ыҥыран аҕалан тойон киһи субу курдук диэн этэн-тыынан сорудах биэрэ олорбут эбитэ үһү. Охсор илиибит сүүрэр атахпыт сорук боллур уолбут Өтөр тылбын икки ый курдук тэргэн кулгааххынан истэн дьүүллээн тур эрим. Орто дойду оҕолорун хаалын Хаххата, суондурдата буолбут уордаах кылыннаах уордайахан бухатыр олорор сиригэр киэҥ кэҥкэмэҕэ тиийэ охсоҥҥун биһиги илдьиппитим тиэрдэ оҕус бар суох маанылаах кыспытын аҕыс былас суохтаах Айталина Куону соҕуру соккор Халлаан анныгар олохтоох суордайахан оҕонньор соп. Соппойо соккор эмээхсин улахан уоллара абааһы аттааҕа көстүбэт күүстээҕэ Илиэһэй уолун идимэрдээҕэ тимир тэҥсирики уоран толон илдьэ барды. Ону тиийэн күөн көрсөн күрэс былдьаһан бар суох кыыспытын үрүҥ тыынын быыһаан илдьэ кэлиэ этэ. Онуохаҕа убаһа уорката сонноох, өрөҕөтө ыстааннаах, сорук боллур уол иһиттиэм истибэтиэм диэтэ даҕаны Балаҕантан ойон тахсан сэргэҕэ баайыллан олорон Тыһытай атын үрдүгэр чөкөс гына олоро түстэ даҕаны киэҥ кэҥкэмэ диэки эргилиннэрэ тардан суос-соҕотохто субурус гынан хаалла. Ол курдук уордаах кылыннаах уордай хаан олоро тусаһатыгар тиийэн кэлэн ыстанан түстэ даҕаны чооруос саҥа бэйэтэ этэн-тыынан эҕэлдьитэ саҥаран-иҥэрэн сабдыгырата турбут эбитэ үһү. Аһуулаһыттан, аһуулаһыттан, уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыр, тоҥ күөҥҥэр, дороба, дороба, хаантан тиийэн кэллин диэтэргит, үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрөппүт, саха саарын тойон, Сабыйа баай хотун оҕонньордоох эмээхсин илдьит ыыттыылар, ыыттыылар баар суох маанылаах кыыстарын аҕыс быыла суохтаах Айталина Куону адьарай уолун аттаҕа көстүбэт уолун күстээҕэ Илиһэй уолун идимэрдээҕэ Тимир тиҥсирики уораан таалаан илдьэ бардаһы бардаһы Ону ириэнэх суолун иирдэн тоҥ суолун тобулан тиийэҥҥин күн көрсөн үдуо үдуо диэн этэн тыынан эҕэлдьитэн саҥаран иҥэрэн сабдыгыратан кэбистэ. Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр иһиттиэм истибэтиэм диэтэ даҕаны аналлаах атын миинэр миҥэтин соргулаах соноҕоһун үрдүгэр олоро түстэ даҕаны тус соҕуруу диэки туһаайан түһэ турда. Ол курдук түүннэри-күннэри айаннатан уот кудулу Байкал бэтэрээ биэрэгэр тиийэн ат барахсан түөрт атаҕынан дьирэс гына түстэ даҕаны киһилии кэпсии, сахалыы саҥара турбута эбитэ үһү. Анньааһы, анньааһы, аналлаах атаһым, туһааннаах доҕорум, уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыыр этэр тылбын истэн дьүүллээн олор эрэ. Абааһы уолун ааттааҕа, көстүбэт уолун күүстээҕэ, дьиэтигэр саҥа тиийэн эрэр. Үс хос бастаах моҕой ата баайыллан турара буолуоҕа, ону тиийэммит үс хос баһын быһа охсон кэбистэххинэ, абааһы уолун албаһын аҥаара суох буолуо этэ. Оччоҕуна Илиэй уолун идэмэрдээҕин иннин ыларбыт дуу, суоҕа дуу, анньааһы, анньааһы диэн тыбыыран кэбистэ даҕаны ат барахсан алаарыйа көтөн тахсан уот кудулубай халыҥ уорга өттүгэр тиийэн үрдүк очуос таас үрдүгэр төт атаҕынан дьирэс гына тура түстэ. Онуохаҕа түүҥҥү түлүрбэх түүлээх уллуҥах абааһы кыыһа курбаҥса сараһын айыы бухатыырыгар тиийэн кэлэн сөрүөстэ түстэ даҕаны быар куустан быакаҥнаата, сис туттан кэдэҥнээтэ, иннинэн-кэннинэн буолбахтаан илэ-сала көтөн аам-дьаам айаҕын атан аппаҥнатан саҥа саҥара турбута эбитэ үһү. Иилекпин, таһылыкпын, иэхэйикпин. Чуохайыкпын, чуохайыкпын, уордаах кылыннаах уордайахан, бухатыр кэлбит, куурдук чэй, Куурдук чэй, кэтэһэммин кэлтэгэй буоллум, тэһийбэккэ тэллэхпэр тиэстибитим, тулуйбакка суорҕаммар сууламмытым, уордаах кылыннаах уордайахан, сылламмыт сылабытын таһаарыах, уураһаммыт уохпут улугарытыах тап Таһаммыт таҕылбытын таһаарыах, кырдьыга даҕаны кыыбына сытыахха, кыыһы-соҕо кыланнаҕа буоллаҕым, таптаһыахха дьахтар киэнэ таалыыта буоллаҕым, ха-ха-ха-ха-ха диэн алларастыы түстэ. Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр уордаах санаата уолугунан охтуллан Абааһы кыыһын курбаҥса сараһыны синньигэс биириттэн сулбу тардан ылла даҕаны үөһэ таһааран үс төгүл эргитэн таннары быраҕан хараҕалаан кэбистэ. Онуохаҕа абааһы уолун ааттааҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ тимир тиҥсирики үрүт тииттэр төбөлөрө үмүрүс гыныахтарыгар диэри үөгүлүү турда, халыҥ былыттар хайыта барыахтара хаһытыы турда. Ардьалы Арта оҕолор Уордаах кылыннаах Уордайа хаан бухатыыр Үс хос бастаах моҕой аппын өлөрөҥҥүн Баар суох мааны балтыбын өлөрөҥҥүн Өскө бардаҕыҥ буолуо Аҕыс былас суһуохтаах Айталина Куону аҕыстаахпыттан анаппытым, уоннаахпыттан сураспытым. Тэллэххэ сытар тэҥнээх атаспын, хоойго сытар холлоонноох доҕорбун ииньиҥый-ньиҥый-ньиҥыйыкпын, сиппитин-хоппутун истэммин, илэ бэйэбинэн тиэйэн аҕаллым. Ону баара ол-бу буолаҥҥын уруубутун уһата сылдьаайыккыный, уһун уҥуоххун урусхаллыам! Ха-ха-ха-ха-ха! Инньэ диирин кытта уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр кэтэх санаата кэтэҕэр ытынна уордаах санаата уолугунан охсуллан үрүт былыттар үмүрүйэ түһүөхтэрэ дылы халыҥ былыттар хайыта барыахтара диэн хаһытыы турдаҕа үһү. Одьарай уолун айаҕын тыаһа абатын илиэй уолун Тумса туһун эстэлэр истибэттэр оҕолор айым дьонун атаҕастаҥын күнүм дьонун көҥүллэрин көмчүлэн бараҥын аҕыс Была суохтаах Айталина Куону уоран талан аҕалбыккын эттэннэри уураммын искин тыырым омсары уураммын көксүгүн дьэлим күлэ күлэ Күлгүн таптайым, оонньуу, оонньуу, уоккун умуруоруом. Инньэ диэтэ даҕаны охсуһуу ааттааҕа саҕаланна. Хаһытыы-хаһытыы хайыта сынньыстылар, орулуу-орулуу утарыта түһүстүлэр, үөгүлүү-үөгүлүү үтүрүтэ түһүстүлэр. 30 хонугу быһа охсуһан баран, орто дойду дуолан бухатыыра уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр абааһы уолун ааттааҕын көстүбэт уолун күүстээҕин тимир тиҥсирикини тулутуох бэйэлээх буолуо дуо? Тоҥ куйаҕын тоҕута сыста, халыҥ куйаҕын хайыта сыста. Онуоха абааһы уолун ааттааҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ, илиэһэй уолун идимэрдээҕэ, өлөн эрэр торбос курдук сарылыыр саҥата иһиллэ туппута эбитэ үһү. Арчаалы артатайыне Абытайбын, абытайбын, Халахайбын, халахайбын. Айыкка, айакка диэтэхтэринэ, алларастыы, алларастыы күлэрий. Өллүм, өллүм диэтэхтэринэ, үөгүлүү, үөгүлүү күлэрим. Өлөллөрө диэн үлүгэрдээх буолар эбиэ. Тыын быстара диэн сүрдээх да буолар эбиэ. Бэрт түргэнник өлөрө оҕуста кайтаан. Инньэ диирин кытта уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр хаҥас өттүттэн сытыы кылыһын сулбу тардан ылла даҕаны абааһы уолун ааттааҕын көстүбэт уолун күүстээҕин тимир тиҥсирикини төбөтүн быһахсан түһэрдэ. Хайхахтаах хара сүрэҕин нохтолоох, тойон сүрэҕин хайхахтаах хара быарын сулбу тардан таһаарда даҕаны күн ый ыһыаҕа оҥордо. Өстөөҕүн өһөрбүт саастааҕын самнарбыт киһи быһыытынан аҕыс былас суохтаах Айталыына Куону быыһаан таһааран күн сырдыгын көрдөрдө, ыраас салгынынан тыыннарда. Онуохаҕа аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куо уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыры көрөн туран субу курдук диэн саҥа саҥара турбут эбитэ үһү. Дьээ бу дьээ бу тоҕус Кэссири туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс кэссири айаҕын аттыгар аралдьыта үктүүр ала дьоруо аттаах Уордаах кылыннаах уордайахан бухатыр сырдык тыыммын быыһаабыккар хара тыыммын хараһыйбыккар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйдэҕим холдьуктаах бэйэм Хоҥкуйдаҕым буолуохтун Иннэ диэн саҥа саҥаран сандал маҥан тииһэ сандаарыйа турда. Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр хаһан даҕаны көрбөтөх үчүгэйин көрөн сүрэҕэ көптө, сүһүөҕэ хамсаата, дууһалыын долгуйда. Дьэ ол кэнниттэн аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куону аналлаах атыгар миинэр миҥэтигэр соргулаах соноҕоһугар олордон, саха саарын тойон сабыйа баай хотун олорор тусаһаларыгар тиийэн кэллэ. Оҕонньордоох эмээхсини көрөн туран уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр өрөөбүт уоһун өһүлэн хоммут уоһун хооннорон субу курдук диэн саҥа саҥара олорбут эбитэ үһү. Дьэ, бу, дьэ, бу, саха сарын тойон сабыйа бай хотун этэр тылым эгэлгэтин истэн дьүллэн олоруҥ эрэ. Айыт саҥастарбыт аналларынан Иэйэхсит эдьиийдэрбит этиилэринэн Сиргэ түспүт сэрэбиэйбитинэн Окко түспүт оҥоһуубутунан Аҕыс былас суһуохтаах Айталина куолун аналбыт биир эбит. Харах пынан хайҕаатым, сүрэхпинэн сөбүлээтим, сөбүлэһэр буоллаххытына аны үс ыйынан төннөн кэлэммин сүгүннэрэн илдьэ барыаҕым. Ону истэн баран саха саарын тойон субу курдук диэн саҥа саҥара олорбут эбитэ үһү. Дьэ бо дьэ тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүр аҕыс көс сири отаҕын анныгар аралдьыта үктүр ала дьоруо аттаах ордак кылыннах ордайахан бухатыр сөрү сөпкө эттин бар суох маныла кыспытын аҕыс былас суһуохтаах Айталина Куону үрүҥ тыынын өрөһүтэрэн бараммыт хара тыынын хараһыйтаран бараммыт сөбүлэспэт буолуохпут дуо кэм кэрдии күүппэт онон ыал буолар ытык Күҥҥүтүн кэргэннии буолар кэрэ кэмҥитин уруулуу буолар уруубутун аймахтыы буолар ытык Ыһыахпытын ууһата барбакка күн сарсыҥҥыттан саҕалаатахпыт буолуохтуон. Дьэ ол кэнниттэн саха саарын тойон сабыйа баай хотун улуу Тунулука эбэ киэҥ киэлитигэр кэтит иэнигэр уһун дьураатыгар алтан сэргэни астылар тойон сэргэни туруордулар. Сир иһити сириэдиттилэр, ымыйа иһити ыксалаттылар, кэриэн айаҕы манна кэккэлэттилэр, чороон айаҕы манна чуоҕуттулар. Оонньууну көрө оройуттан тутан эрдэхтэринэ, үөрүүнү-көтүүнү үксэтэн эрдэхтэринэ, үрдүк мэҥэ халлаан үөһээ өттүгэр олохтоох аҕыс иилээх-саҕалаах аламаҕай маҕан халлаан ахсыс хаттыгаһыгар ананан айыллыбыт Айыы Дьоргустай тойон айыҥат сээр хотун күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр уолларынаан үөһээ үрүт булуттар үөһээ өттүлэриттэн ыстанан түһэннэр орто дойдуга киирэннэр айыым дьонун алгыс тылларынан алгыы турбуттара эбитэ үһү. Дьэ бо дьэ бо арҕаһы Төһүүннээх аһыныгас санаалаах айым аймахтара күнтэн көнтөстөх көмүскэс санаалаах күнүм дьонноро урухан урууларбыт аймах билэ дьоннорбут үөрүүгүтүн үллэстэ үөһэттэн түстүбүт тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр ала дьоруо аттаах уордаах кылыннаах уордайахан бухатыр ийэлээх аҕалара улахан убайдара буолабыт аан дойду акылаата алдьамматын орто дойду олоҕо Оҕодолуйбатын өрөгөйгүт үрдэтин саргыгыт салалыннын үөһүттэн үргэр үргүйбэтин аллараттан аргыр аргыйбатын төрүр оҕоҕут Төлкөлөннүн иитэр сүөгүт күрүөлэннин сыы-сыы муҥунан сыспай сиэллээххит сырыстын хону-хону муҥунан хороҕор муостааххыт хойуннун кэлэр Кэнчээри ыччаккыт кэскилэ түстэнэ турдун. Орто дойду дьонноро албан аттара суон сурахтара аан дойду үрдүнэн сураҕыра туруохтуон уруй буоллун айхал буолуохтуон Дьэ ол кэнниттэн үс дойду үөрүүтэ буолла. Айыы аймахтара айхаллыы турдулар, урааҥхай саха омуктара уруйдаан туойдулар. Орто дойду оҕолоро, арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыым аймахтара, көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэс санаалаах күн дьонноро байар-тайар олохторун барҕара сайыннараннар ураа муостааҕы ууһатан тэнитэн бардылар. Сыһыы-сыһыы аайытын сыспай сиэллээхтэрэ сырыста, хонуу-хонуу аайытын хороҕор муостаахтара холбонно, байан-тайан бархаран бардылар. Аан ийэ дойдум үрдүнэн Араҥас арыы далбарыгар, орто туруу бараан дойдуга, сир-сир аайытын, хоннох-хоннох аайытын төрөөн-ууһаан тэнийэн бардылар. Үс саханы үөскэттилэр, төрт саханы төрөттүлэр. Урааҥхай саха буолар уураахпыт уурулунна, киһи буолан кэҥээн-тэнийэн барар кэскилбит тэрилиннэ, саргыбыт салынынна, өрөгөйбүт үрдээтэ. Мантан ылата сарсыҥҥы күммүт саргылаах буолуо, үүнэр күммүт күлүмүрдүү күлүө, олохпут тускула соргулаах буолуо, кэлэр кэнчээри ыччаппыт Үүнэ, үрдүү, сайда туруо. Уйгулаах олохпут уурулунна, саргылаах олохпут салалынна.